Kei te kaha rawa tō tātou aro nui kia tika te whakahua i te reo, me te aha koia te take e manawa kiore haere tonu nei te reo Māori. Koirā tā Paul Moon, kairangahau hītori i roto i tāna pukapuka hou, ko Killing Te Reo te ingoa. Heoi, hei tā ngā ahorangi o te ao Māori ko Moon tētahi e noho kūpapa ana, e noho mātāpono kore ana i roto i tāna rangahau i ngā kaupapa Māori. I kōrero a Te Ōkiwa McLean ki ētahi o ngā mātanga mātauranga Māori i te rā nei, anei rā ā rātou urupare ki ngā whakatau kōrero a Paul Moon. E kī ana te kōrero ko te reo te mauri o te mana Māori. Kia rangatira tō tātou reo. Mīharo au ki tēnei tangata, ki a Paul Moon. Te hia kore ōna i whakamā. He kirikawa ki te kupu a Ahorangi Tēmara rāua ko Ahorangi Mātāmua ki Te Whare Wānanga o Waikato. Hei tā rāua he mana nui tō te whakahua tika i te kupu. Nā te rorirori tērā kōrero. He whakaiti tēnei nā te tangata kaikiri i taku reo. Me mutu tana raweke i taku reo. Me hoki a ia ki te ao Pākehā, rangahau ai i te ao Pākehā. Nō nanahi nei kōrero ai mātou o Te Karere ki a Tākuta Moon i te rewanga o tana pukapuka hou. E whakapae nei kua kore te reo Māori i whai hua i ngā kaupapa whakarauora reo, pēnei i te Wiki o te Reo Māori. It should be Maori language year. He kurukuru kōhatu noa iho tana mahi. He aha te aha ka pahawa i te kurukuru kōhatu? He kore. Ki te hokona ai tana pukapuka. Ā, kia, kia, ā, kia hokona pea tana pukapuka. Me ngā kupu whakatonu ki te iwi Māori. Kia tūpato tātou ki tēnei mea ko te hoihoi Pākehā, ko te Pākehā e kōrero ana mō nā kaupapa Māori. He mema poari a Ahorangi Higgins i Te Mātāwai, kua roa ia e tohe puruhi nei mō te oranga tonutanga o te reo Māori, rautaki atu, rautaki mai. Hei tāna, ehara i te mea he rangahau hou ēnei, kua tūhuratia. Pēnā ka āta noho ki te tātari i ngā mahi, i ngā kaupapa kua pīkauhia i roto i ngā 30 tau, āe, he nui, ā, ko wētahi kei te āhua marara tonu, kāre i te tino whakakotahi, engari koinā mātou i hanga i Te Whare o te Reo Mauriora kia kite atu he aha kē te wāhi ki te Karauna, he aha kē te wāhi ki a tātou te iwi Māori kia mahi ngātahi, kia whai hua anō tō tātou reo Māori, ā, kia reo mauriora. E kore au e whakaae, mā te Pākehā ware ki te reo, ahau e rangahau, e kōrero taku reo. Kore, kore, kore. Ehara ana kōrero i te kōrero ka whaiwhaihia e au, e te mātanga o te reo Māori. Ka mutu e whakapono ana ēnei mātanga i te reo, ko te pukapuka nei he wai i te tuara o te rakiraki. Te Okiwa McLean, Te Karere.